balai maya abo ang belai dokon ango wan sokong mani sini takar jola gabodi faina hanai haipano kaisa khawa belai khai dokon ango usukango seng jompu jolo thangpro kaisa tako barbar comment khaikya sini ango pohor bai sini ango media tongo nang faina nangya. Hello everyone, nong lam so one day sa katal news video ang nong bai ti ka kam news onis to samna ma jong video no full ID inki bisi le roi video no changla chana tini first news ka Prasun kanti Tripura YouTube channel ni 20k subscriber complete ma bagai bini subscriber rok bai montango thangai 20k celebrate kha abni kisi sa clip nai ji happy 20k na Gisano belai congratulations sini site bo gisini text next news kha Kelsen blog bo ATM thangpur khorsa borong ni ATM card klajang man kha unke bai ke man ka bin khoktu ni khlanya sidi kungam jotono no ang bazaro ATM phaine rangti sana hani phaimani saboni jani card mangkha oro beraja niki obono tabuk thangaina ang thanao rengya nai tongo niki ko loge bo tongo ani manai tinogo bara tongnai so kerengi tongdi 9366 Angke ang tini video no kono sanamna ni planning tongmaya te ang omte hai video rokna ang funungna muchungya haifano keboni apot bipot bleabo kaisa rang rok toni mani ba ingke aboni baga yang video no ma sanamka keboni gamai rok tong hangke ba bisramgans pso thangaine nahardi tomuno norok ningi tong hangke aboni bagai ang video no mas namka kamajager tongke dakti manang thungne engke ang to tini kono blogs namnani ani kono planning tongmaya haifana ang makhlakya engke je kamajana bisramgon spiaso thangai naidi engke sini text next news kha data mani kaisa community post khakya aro bosikya hey guys hope you are you doing good ani class ro regular ngui tongo hai ni bagi si time maya ni video rok phaya ngui tongha engke no khranya mangkhana bini tangai video phaya khakha bini blog ro daitino phaina hanai engke tini ni text next news kha Pohor Debbarma khakha nor to jotono sinina bo kaisa social worker hake kam khayo bini YouTube channel ni bisingtei engke bini kaisa video khoroksa takhok bono comment khake hamya ki bata mani hinja ka bin khokri ni khananya siri balai maya abo ang belai dokon ango wan sokong mani sini takar jola gabodi faina hanai haipano kaisa khawa belai khai dokon ango usukango seng jompu jolo thangpro kaisa tako barbar comment khaikya sini ango Pohor bai sini ango media tongo nang faina nangya sangsi phonok nai de jatre po abo haike bo comment khaika belai to khonang kha sang bondo bai jompoi bazane ki philai sang belai kha sarang liya haike wan sogoi phailai kya tamo sini ba salia da dofano sobana bagai obahai samu khalai maba sini basa leada hanai seng hani bondo bai belai khasrang ya kaisen nogo phirap lai hakya dinogo abono belai dukhanango seng kising subalai thani se abohai mane kebeng nai botongo ingke belai dokon ango abono tamni bagai hai buji ang leba seng to media ya ble hai deba seng personal blog khayo sini borogno subawa zeman sa abo sini samong sini aim ble ingke
Sungno tangwi kebek ba. Guys nor nugu nyamang kana botam saka. Guys nor da pohor no tebo kaham ke support khaidi tebo om bhai ke no. Guys tin baya sunung sinai nor wai mara phiran dati no om bhai news video na nyam sukin nor channel subscribe khaidi.